Atletas participantes en la prueba de relevos 4 por 80 infantil femenino, a las órdenes. 5:32. Segunda, Celia Lornilla de Lugones 48.